philh loin vawlei cung chiat a serhnak le zungzal in zungzal tiang a zum lomi poh, Jesuh Khrih a zum lomi poh cu hell ram i a kuatnak sualnak cu zei a si? Thei ei te kha si. Cu bantuk Pathian cu a luan tuk e tiah ka ngakchit lio ka rak ruah bal cu. A cu thei ei ti ruangah lainawng hna siseh law cu ka theihthiam deuh. Nu le pa sualnak hna va siseh law ka theihthiam deuh. Nan cu thei ei ruang bak i a ngan tukmi, a fa tukmi sualnak ruang i a ngan tukmi dantatnak co cu a luan tuk tiah ka rak ruah. Sihmanhsehlaw kha ka rak ruah lio ah Pathian hi ahodah a si ti ka rak i fiang lo cu. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi cu zei ruangah dah khatluk a fami sualnak nih a ngan tukmi dantatnak a chuah ti si ahcun cu tluk in sualnak a huami Pathian kan biak. Kan biakmi Pathian hi sualnak hua hlah sehlaw a ṭhami Pathian a si hnga lo i sualnak a huatnak nih a ṭhatnak a langhter i le cu a ṭhami Pathian, sualnak a huami Pathian a si ruangah biak awk ai tlakmi Pathian zong si. Cu si lo i kan biakmi Pathian hi sualnak paohpaoh amen dih sehlaw vawlei cungah dinfelnak le sualnak thleidannak zong kan ngei ti lai lo. Aho paoh kha sual tuah ah khan okay si dih lai. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah sual tuah ah kan sia rem lo? A ruang cu Pathian hrimhrim nih cu sualnak cu a thinlung dihlak in a huat caah hin a si. Okay. Tahchunhnak ah ka van langhter tuah lai i kei hi sining tampi lakah pahnih te ka van langhter tuah lai. Minung ka si. Ka character mu, ka characteristic, attribute tiah Mirang nih cun an ti i minung ka si, cucun pa ka si. Cun biahal kan duh hna. Pa nakin minung maw ka si deuh, minung nakin pa dah ka si deuh? Kha kutthlirnak kan van ngei tuah lai. Siasai lo cu minung nakin pa si deuh timi kutthlir hna seh. Akhe kan pakhat hrawng um. Pa nakin minung si deuh timi dah. Ah ya. Zeitindah cucu tette kan piah khawh hna hnga? Okay. Ai khat bak ko timi dah. Minung a sinak le pa sinak a khat bak ko. Ya. Ai khat bak, zakhat ah zakhat pa ka si e. Zakhat ah zakhat minung ka si. Pakhat kha ngan deuh hlei lo. A cu ve bantukin Pathian a sining lakah a dawtnak hi a thianghlimnak nakin a ngan deuh lo. A zaangfahnak hi a dinnak nakin a ngan deuh lo. A dihlak a sining hi ai khat in a ngeimi Pathian a si. Cucaah cun Satan nih a kan hlen tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian hi a sining vialte lakah kan duh bikmi cu a dawtnak hi a si i le cu dawtnak cu sual tuahnak license bak ah kan hman cu. Sualnak kan tuah hlan zongah ah it's okay, poi lo, Pathian nih a ka dawt i a ka ngaihthiam te ko lai timi kha sual tuahnak license kan hmanmi a ruang zong cu Pathian hi dawtnak lawng kan siternak ca hin a si i nan Bible nih hin cucu a kan cawnpiakmi si lo. Pathian cu a thianghlim caah sualnak he ai pehtlai kho lo. Pathian cu a din caah sualnak dantat a hau. Kan hnulei van ka zu ta hmanh u law Pathian nih vawlei serka in Khrih a rat ṭhan tiang sualnak vialte dan a tat dih lai. Siacun misual kha ka kut kan hei thlir lem ti lo i zeidah ing ding kan si? Dantatnak. Dantatnak lawng si loin zoh hmanh. Na sualnak hi atu na pianthar hnu zong na sualnak hi dantat a si lai. Sualnak pakhat te hmanh Bawipa nih dantat loin a um lai lo ti kha Exodus 34 ah khan kan van hmuh i le cute cu nan nan i cinken u law nan nan lungthin te khan van i chia te u law zeitindah zumtu kan sualnak hi dantat a si i zeitindah zumlotu sualnak dantat a si lai ti hi thuk deuh zong kan van zoh ṭi hna lai. Asiahcun mi zeidah kan si? Kahin Efesa ngan pahnih kha kan van kir ṭhan si ahcun sualnak in a thimi, sualnak sal a tangmi, phundang kan chim si ahcun kan dihlak in misual kan si dih. Misual kan si dihnak hi hmun tam tuk ah Bible nih a kan cawnpiak i cu lakah cun Rom a ngan pathum relnak 23 te kha aho nih nan theih dihmi si ko caah khan kan van rel lem ti lo i. Mirang holh in cun for all have sinned and fall short of the glory of God. Kan dihlak in misual kan si dih caah kan dihlak a ti duhmi cu Rom a ngan pakhat le a ngan pahnih, a ngan pathum a kan cawnpiakmi cu Jew le Gentile kan dihlak in Adam le Eve in ngakchia a donghnak bik Jesuh Khrih a ṭum hlan i a chuakmi kan dihlak in misual kan si dih ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Mah hi kan i fian a hau ngai tiah ka ruah. Voi tampi cu crusade le US ah khin mu home crusade hi an ka sawm ngai cu. Le home crusade an ka sawm tikah an fale a chian deuhmi ca lawng deuh hin an ka sawm. Kannih US le hi an chian ngai cu. Kan sining khi a ṭih zong khi kan nung ngai. Zeinih dah an thinlung a lak ngai ti si ahcun tu rap hla pawl nih khin US mino pawl khi an thinlung a lak ngai i rap hla i aupi bikmi cu meithal khi gang nu le pa sualnak drug tuah le cucu mino tam tuk cu ahcun an tlu. Le cu hna pawl a tlumi hna nih khin keimah hi an ka tlaihchan khun i mi zeimawzet le bang nih cun gangster pastor ti bak in an kauh. A ruang cu annih khin lente cu an an huam i an mi khi ka thiam ngai ve le mah khi an ka tlaihchan khunnak kha si i. Le voikhat cu an naupa hi gang ah ai tel, an upa cu a fel ngaimi te hi si, ca zong thiam, zeihmanh khi ding ei lei siseh zei lei poah khan a thianghlim i. Le cu ah cun crusade, home crusade an ka sawm. A naupa cu ah khan a upa cu a herh lo tiah an ti. An pahnih ning in biakinn an phan veve lo. Biakinn an phan veve lo tikah cun an huam lo caah mu. Biakinn phanh huam lo cu Khrih zumtu taktak a si an si lonak theitlai kha a si e. Le cucaah cun ka va kal tikah a upa zong kha ai tel ve lai ti kha ka rak ruah. A zei nemmam cu inn cungah khan ca tuah. Le a nu le pa kha ka zoh hna le an au te hnga maw ka ti, an au lem lo. An fapa tu kha cu cawnpiak seh tiang ka duh. Nan an upa cu tlawmpal te a nuncan ziaza ai dawh deuh cah khan Khrih thawngṭha a herh lo ti kha an ruah i si lai cu. Cuti cu kan i palh ngai tiah ka ruah. Voikhat cu kan naupa tu cu mino pastor ṭuan cang i anih kha si a rak tawng ngaimi khi si khi weed hei ti marijuana drugs te pawl zong hi a rak tawng pah i le cu a nu le pa khan lungre thei tuk i home crusade an ka sawm i cu ahcun ka va cawnpiak. Pathian nih a nunnak a thlen i khamhnak a co lawng si lo khan a thlen ning kha fak tuk. Khi mei alh a alh ning kha alh tuk lawmmam kha si i zeitiang dah a nun ai thlen ti si ahcun a nu le a pa hna zoh tikah a sik thluahmah cang hna. Ka pa, ya Khrihfa pa hna na si i innchungkhar thlacamnak na kan hruai bal lo. Ka nu, nu, nu pa hna na si i ya khaini na hmawm peng rih ti khan a ṭhuat pah hna. Pathian an zumhnak hi zei kan ti lai, zeitluk in dah an i biatak lo ning a hmuh hna tikah khan a siarem lo hi a van sik thluahmah hna le a pa bik nih khan a ka chon i siasai lo, kan fapa cu tampi a nun ai thleng i kan i lawm, sihmanhsehlaw kan duh ning nak in tlawmpal te a piang thar deuh en ti cu. Kan nih nih cun kan in sawmmi a ruang cu a zu tei ding, a si tonghmi tei ding in pei kan in sawm cu, atu cu hi a kan sik ti cang le hohmanh nih kan celh ti lo ti. Ka chim duhmi kan in fiang lai tiah ka ruah. Voi tampi cu Jesuh Khrih thawngṭha hi hell ram in van a kan kuatnak, Pathian fa canternak, a thlarau thil le ri khi ruat loin a khi kan nuncan ziaza remhnak sawsawh ah khin kan hman tawn. Cucu a si bak lo. Nuncan ziaza remhnak lawngah Jesuh Khrih hi thi seh law cu nuncan ziaza remh a herhmi lawng kha camping zong an kai hau hnga i nan Bible nih cun mah cu a kan ti lo. Kan dihlak in misual kan si dih. Pathian sunparnak kan bau dih. Tahchunhnak ka van lak tuah lai mu. Zangfahnak tein ka hin one, two, three, four kha van ka bawm ta ko la. Nan mui hai lo dih, how dah patung se mino si zong ka thei lo la. Ma cha cun in au ko hna ning aw. Keimah nak upa pi deuh van au kha cu ka siarem deuh lo nan. Cucun ka hin pali kha van ka bawm ve ko. One, two, three, four. Nani zong kha nungak mo nan si, na tung nan si ka thei lo le. Nani so, okay. Pa po kha kan kor le van dir la. Nu po kha ka ke le ah. Okay, Roma ngan pathum relnak 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Hi cabuai hi minung pakhat kan van siter lai i cucun khi piano khi minung pakhat kan van siter lai mu. Le cucu zeidah si ti si ahcun khi cabuai cu vawlei cung Adam le Eve in tuni tiang a sual bikmi minung. Cucun hi piano cu vawlei cung i a ding bikmi, a fel bikmi, a ṭha bikmi pa kan van siter tuah lai. Okay, ahodah nan ruah vawlei cung i a sual bikmi pa hi hodah si hnga? A min van chim tuah. Ma nu zong. Min Aung Hlaing na. Min Aung Hlaing nakin ve lo kha sual deuh men lai. Adolf Hitler, Hitler kha Nazi hruaitu pa million paruk rang lo Jew a that mi pa kha siter ko si mu. Hitler kan siter lai. Hitler nakin sual deuh men um lo. Satan le party kha cu rat lo minung lawng kan van ti tuah lai. Hitler nakin a sual deuh men um lo. Cucun Bible nih khin Job khi hawi nakin a dingfel deuh tiah kan van hmuh i mah piano hi Job kan van siter lai. Jesuh Khrih hna Jesuh Khrih kha cu Pathian a si cah kan van rat lai lo i Job a ding bikmi pa, a sual bikmi pa. Cu sia cun kannih cu a laifang kan um dih. Oi, laifang kan um dih. Ke hi tlangval, tlangval nan si dih ma? Ah, he pa pali, pa pali, sorry. Pa pali ting ti ko seh. Hi pa pali hi misual kan van siter tuah lai. Ah, na min kha Jesuh. Lian. Lian hi ve lo, ah, mi tlaihhrem hmangmi pa kan van siter tuah lai mu. Tahchunhnak sawsawh. Hitler pawng bak kan chiah lai. Cun kan ku pa hi ve lo, ah, thil fir hmangmi. Ah, thil fir hmangmi. Cun hihi zutama ti ko seh, kanmah Laimi context deuh kha si ko seh mu. Zutama. Cun hihi zeidah kan siter hnga? Kanmah US lei gang aa telmi ti ko seh. Gangster. So hi pa pali cu Hitler phoih kan ti hna lai. So kan ka far le pali cu Laimi miṭha deuh mu ka hin hi cu pastor kan siter lai. Pastor cu zoh hmanh u job lei deuh kal ko seh. Cu hihi doctor misi mizaw a bawmtu hihi Khrihfa upa Khrihfa upa Sunday school siamah kan van siter lai e. Okay, kha pa pawl zong khi anmah bantuk khin van dir ve hmanh u. A sual bikmi kha Hitler pawng deuh um ula. Okay, siacun biahal kan duh hna. Misual phoih pawl phoih pawl hi nan kut dong van sawh hna mano khoi ka dan si. Misual phoih pawl kha van sawh hna mano. Okay, mi ṭha lei phoih kha teh van sawh ve u. Mah bak khan nan i palh cang cu kha. Mah khan kan i palh cang. Sualnak vialte lakah ṭih a nung bikmi sualnak he zeidah si hnga ti nan ruah? Mi sualnak kan hmuhpiakmi hna. Khanak in ṭihnung deuhmi um rua tiah ka ruah. He, kan hnulei van ka zu ta hmanh u law sual vialte lakah ṭih a nung bikmi cu misual ka si hngalh lo. Zei ruang dah mah cu ṭihnung tuk? Jesuh Khrih nih timi cu misual cah ka ra ti. Le mah kha Jesuh Khrih a rat hnawhchan a tlin khawhnak ding caah cun misual ka si ti fianh bak a hau. Mah khan nan sawhmi kha ai palhnak cu kan zeimawzet cu hika phoih nan dir khawh men cu. Le mah kha misual ah nai ruah lo si ahcun Jesuh Khrih na ca bak ra lo. Kan hnulei van ka zu ta hmanh u law cun ka kut dong sawhnak te van sawh ve hmanh u. Hi hna pawl nih Jesuh an herh tluk in hi hna pawl nih Jesuh an herh ve. Makha kan in fian a hau. Satan nih a kan hlen tawnmi cu ah mah pa bantuk in ka sual lem lo le ka ṭha ko lai ti a kan hlen tawn cu Satan hlennak bak si. Prophet Isaiah zong khan midang he ai tahchunh lo. Pathian a thianghlimnak a van hmuh le cangka bakin relnak panganak ah aw ka lei ka dang ka zeizong vialte hi thurhnawmmi misual ka si tiah ai hmuh. Bawipa he kan i tahchunh tikah zeitluk in dah kan bau. Misual tiah Bible nih a timi hi zutama, gangster, mi tlaihhrem a hmangmi lawng hi an si lo i Bible nih hin mi tlaihhrem a hmangmi pa tluk in pastor zong hi khamh a herh ve tiah kan cawnpiakmi cu a si. Kan dihlak in mi zeidah kan si? Misual kan si. Amen. Okay, kut ben piak hna sih. Thank you, ka lawm. Ka lawm. Le cucu ka hin Efesa ngan pahnih ah kan hmuh i le sual hi Bible nih hin phun tampi lakah phun thum a kan cawnpiak mi a um i cute cu kan van ṭial tuah lai mu. Pakhatnak Bible nih Matthai ngan paruk relnak pakua kan hmuh mi cu sual cu leiba si te. Sual cu zei si? Leiba. James a ngan pali relnak pali ah sual cu Pathian he ral a kan canter te. Sualnak nih Pathian ral a kan siter. Sualnak cu leiba, a pahnihnak sualnak cu Pathian he ral a kan siter. Cun a pathumnak ah sualnak cu nawlbuar a si. Sualnak cu nawlbuar a si i cucu Johan kuat khat a ngan pathum relnak pakul ah kan hmuh. Sual cu nawlbuar a si tiah a ti. Nawlbuar ti duhmi cu Pathian nih nawlbia a kan pekmi kan zulh khawh lomi kha a si i Asiahcun ka hin zeitluk in dah Sunday school nan cawnmi nan theih kan van, kan van i zuam tuah hna lai maw? Hika lei deuh, hika lei le hika lei nan i zuam tuah lai. Kut kan van thlir lai, kan van chim tuah lai. Nawlbia pahra kha pakhat cio van chim tuah. A pakhatnak kha zei si ka ka hin. Ah, Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo, mah kha pakhatnak cu si. Kut kan van thlir tuah hna lai. Pathian dang a bia balmi kut van thlir hna hmanh usih. Okay. Pathian dang timi le biak timi kan i fian lo caah si rua nan thlir lo. Biak kan timi khi va kun hnawh sawsawh khi si lo. A luancia kum hra ah ka hin Kawlram Laitlang lei a ṭhangmi deuh a rami deuh nan si keimah nakin nan theih deuh lai. Facebook i a lar ngai tikah khan Facebook i ka hei relmi lawng kha ka theih i Miss ai zuammi pakhat um. Mah kha top 10 hrawng a ngah rua. Le top 10 a ngah ah khan phungki hmai ah va kun ding le va kal ding kha si bantuk kha nan nan van thei ti dak ma. Mah kha phungki hmai ah a kun ve hnga maw? A va ṭhu ve hnga maw tiah Lainu kong kha Facebook ah khan an rak ṭial ngai i ka van rel ve cu. Zeimawzet nih cun an mawhchiat ngai i zeimawzet nih cun a a kun lo cu ṭhu sawsawh ko tiah an ti. Hika hin atu ni ah nan hmai ah phungki pathian a lemmi khi chia ning law Korean tangka in ting zakhat kan pek hna lai tiah an ti ning law Korea sorry phungki Buddhist an pathian hmai ah kun u tiah an ti hna ning law aho hmanh nan kun lai ka zum lo. Zeiruangah ti si ahcun voi tampi cu Satan nih a kan hlen tawn i biak timi khi fiang huaha lo pi khin a hmai ah va kun hnawh hrawnghrang khi biak ah kan ruah i cucu a si hrimhrim lo. Tahchunhnak worship kan sa. Kut thlir bu in Bawipa nang kan biak tiah kut kan thlir i kan thinlung ah ah mah nu cu style ko e ti hrawnghrang na ruah cun a na kut thlirnak kha zeihmanh san a tlai ti lo. A lenglei i kan piahmi hi biaknak a ngeihter le ngeihter lo khi si lo. Lenglei i kan piahmi nih hin biaknak taktak hmual a ngeihternak kha si lo i biaknak taktak cu kan chung kan thinlung i kan tlaihchanmi, kan sunlawihmi le kan dawtmi kha biak kan timi cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih nawlbia hmasa bik cu na Pathian kha na sining, na ṭhawnnak, na nunnak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Siacun biak cu zeidah a si? Tlaihchan, dawt, sunhlawih ka kut kan van thlir tuah hna lai i zaangfahnak tein ka thlacamnak in ka phone deh a sau deuh timi kut thlir hna usih. Okay, thlacamnak in zeidah nan tlaihchan deuh? Phone deh. Siacun Pathian nakin zeidah nan biak deuh tawn? Phone. Mah kha biak kan timi cu si. Zaangfahnak tein kut kan thlir rih hmanh lai mu lungthiang tein i thlir ko hna usih. Ah, a caan caan ahcun thlarau lei thil nakin tangka hi ka thinlung nih a kawl deuh i a ruat deuh timi kha cun zeidah kan biak? Tangka. Ka Bible relnak in Korea zatlan ka zoh a tam deuh timi ah Korea zatlan maw YouTube game ka ah okay cucu kan i fiang lai tiah ka ruah. Tahchunhnak ah nungak le tlangval nan si i na tlangval nih sualnak tuahpi an duh. Na Pathian i duh lo ti na hngalh. Na tlangval lungthin fahter le a thinhunter na ṭih na ṭih caah khan sualnak na tuahpi tikah na tlangval na biak. Na thinlung nih a ṭha lo ti na theih, Bawipa nih a duh lo ti na theih ko. Nain kuak na zu, kumpawng na khai, lih kan chim. Mah kha ahodah kan biak? Kanmah. Siacun kut kan van thlir ṭhan tuah hna lai. Pathian dang a bia balmi kut thlir hna usih. Okay, siacun nawlbia a pakhatnak kha kan ong maw kan sung? Kan sung. Nawlbuar kan si. A pahnihnak cu siasal dang nan ngei la lo tiah ti. Pathumnak Pathian min ningcang in nan hmang la lo. Palinak Sabbath ni cu nan upat lai. A panganak nu le pa nan ṭihzah lai. Nu le pa ṭihzahnak lei ah ka chambau ko timi kut thlir tuah hna usih. Okay, mah zong kan sung ṭhiamṭhiam. A paruknak ah lai nan nawng lai lo tiah ti i lai nawng belmi tiah kut thlirter hna usih law kan ṭih hna lai caah khan kan thlirter hna lai lo. Bible nih hin mi na that lai lo ti cu a kan ti bal lo. Lai na nawng lai lo tiah kan ti. Thah cu tahchunhnak ah minung zong siseh saram thah zong hi a ngah ko i lainawng tu cu zeihmanh sualnak a tuah lomi mah te lawng ummi thisen luanter kha lainawng cu si. Atu lio ah kan ram he a pehtlaimi cu min online te phun lai bak kan nawng i kanmah nih kanmah le kanmah kan i kilven cak kan thah hna ti deuh khin keimah zong nih khin ka hmuh i ka cu khi lam deuh kan pial lam khi off topic deuh hi si ko seh law. Jesuh Khrih nih hin vawlei cung a rak ṭum lio a kan cawnpiakmi cu lainawng khi zeiruang dah lainawngnak lainawng duhnak an kut le an ke nih a ngei a tuah ti si ahcun an thinlung nih lai huatnak an ngeih caah hin si tiah a ti. Cun mi na huat tikah na thinlung in lai na nawng cang hna tiah a ti. Mi huat a ngei balmi kut thlir hna usih. Huatmi ngei balmi. Cun kan thinlung in zeidah kan si? Lainawng. Pasarihnak ah nu le pa sualnak na tuah lai lo. Jesuh Khrih nih a kan ti rihmi cu nu pakhat pa pakhat khi khi lust, lustful thinking ah ai dawh tuk. Ani cu ai style tuk ti lei i kan hmuhmi khi kan thinlung hrimhrim in nu le pa sualnak kan tuah cang ee tiah ti. Cucun kut kan van thlir tuah hna lai i nu dang ma pa dang ah ani cu ai dawh bak, ai style bak, a cute bak, a sexy bak tiah kan hmuh balmi um ma kut thlir hna usih. Ah, kha thinlung in zeidah zeidah kan tuah cang? Nu le pa sualnak kan tuah cang. Cucu kan buar ṭhiamṭhiam. Thil nan fir lai lo. Thil fir balmi kut thlir hna usih. Meh fir zong hi thil fir bak si. Cun lih nan chim lo, lih chim balmi. Buar. Cun midang an thil le ri an nunnak hna nan chuah lai lo tiah ti. Midang cungin hnachuahnak ngei balmi jealousy ya. Mah vialte kha nawlbia a pahra ning in kan dihlak in kan buar dih. Misual kan sinak kha tette tampi kan ngeih. Cu lakah cun pahra ka van in hmuhsak hna i na kehlei le norhlei kha an cal bak an van sawh hna law misual bak na si hi kawi tiah van ti tuah. Misual bak kan si dih ko. Salm 145 relnak pakul ah van kau ṭi tuah hna usih la. Salm 145 relnak pakul. Salm 145 relnak pakul. Okay, kan van hmu ma? 145 relnak pakul van rel ṭi tuah hna usih. Miṭhalo cu zeite a hrawh dih cikcek hna lai tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Ezekiel a ngan 18 a hme pakul kha van kau rih tuah hna usih. Ezekiel a ngan 18 relnak pakul. Kha nu lei ma an hmu mu kho hmasa deuh pa lei kan van i zuam tuah lai. Ezekiel 18 relnak pakul. kha kan van hmu ma? Van rel ṭi tuah hna usih. One, two, three, go. Okay, za ko. Lai Bible nih a van leh dan te kha tlawmpal te a van i fiang deuh rua lo te ka ruah i Mirang holh in cun the soul who sins shall die. A nunnak le a thlarau in a sual a sualmi hna cu an nunnak le an thlarau in an thi ding si tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. A donghnak bik Johan a ngan pathum relnak 36 kha Johan a ngan pathum a hme 16 cu kan uar bikmi si. Pathian i vawlei a dawt tuk hringhran cah timi kha kan relmi cu a si. A donghnak bik lei Nicodemus le Jesuh Khrih biaruahnak i Jesuh nih a chimmi te a si lai. John a ngan pathum relnak 36. John a ngan pathum relnak 36. Okay, kan dihlak in aa ruang in aw. One, two, three. Pathian thinhunnak cu an cungah a um zungzal ko lai. Sicun Efesa a ngan pakhat kha a ngan pahnih riannak pakhat pathum kan van kir ṭhan hna lai i kan dihlak in sualnak ah mithi kan si. Pathian he pehtlaihnak ngei lo in chuakmi kan si. Vawlei phunglam ṭhalo nih a kan uk. Satan le a party nih a kan uk tiah riannak pahnih ah kan hmuh. Pathumnak ah kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak in kan nung. Cu ruangah cun Pathian thinhunnak ing ding kan rak si tiah ka hin Paul nih Efesa ngan pahnih riannak pakhat pathum ah kan van hmuhmi cu a si. Hi a ngan pahnih riannak pakhat in pathum ah uktu pathum zum lotu hna nih uktu pathum an ngei. Cucu na van rel tuah u law or zulhmi pathum an rak ngei. Zeidah an si? Van kir ko hmanh law zaangfahnak tein tunah kha van langhter hmanh. Okay, mah te kha. Zeidah zum lotu nih an zulh? A hlan ah cun ti duhmi cu zum lotu nan rak si lio ah khan zulhmi pathum nan rak ngei tiah te zeidah an rak zulh? Pakhatnak zeidah an rak zulh? Vawleicung phunglam ṭhalo an rak zul. Pahnihnak ah van le vawlei kar i ummi thlarau uktu ṭhawnnak kha an rak zul. Cucun a pathumnak ah kan i chuahkehpimi pumsa duhnak he pathum zumlotu hna nih zulhmi pathum Satan le a party vawlei phunglam ṭhalo le cu lawng si loin kan pumsa duhnak kan i chuahkehpimi khakha a biapi tuk chuahkehpimi tiah a ti i zeitindah misual kan si timi kha cu nih cun a van langhter. Cucu zeidah a si ti si ahcun sualnak kan tuah ruangah misual si loin misual kan si caah sualnak a tuahmi kan si. Sualnak hi ahopaoh kan i chuahkehpimi Adam sualnak original sin a ngeimi kan si. Cucaah cun sualnak kan tuah ruangah misual si loin misual kan si ruangah sualnak kan tuah i le cu sualnak i hrinmi cu pumsa duhnak in a khatmi Jeremiah 17 ahcun a zer tukmi lungthin a ngeimi vawlei phunglam le ṭhalo nih kan zul ti. Vawlei phunglam ṭhalo kan zul ti duhmi cu Pathian biatak he cawnpiaknak ai kalhmi paoh kha kan amen. Pathian biatak cawnpiaknak ai kalhmi paoh kha kan amen lawng si ti loin a tuah in kan tuah cang. Naiten ah The Grace Ministry ka hawile pawl he hin ministry pakhat kan dirh i cu ahcun biaruahnak hi kan ngei tawn zeimawzet nih cun nan kan hmuh pah tawn lai tiah ka ruah. Le cu lakah cun tulio a lar ngaimi LGBTQ AI plus nu le nu pa le pa i uar zong a ngah ko timi atu lio a van lar ngaimi Korea he a lar maw lar lo cu ka van thei lo ve. Kan US ahcun cawnpiak bak an si cang kan fale pawl hi nangmah right bak si tahchunhnak ah atu California ah khin US ram i a ngan bikmi state pakhat ah law pakhat an ser cangmi cu na fanu nih pa thlen ka duh tiah a ti i nu le pa nih nan thlauh hna si ahcun nan fa hi cozah nih kan in chuhpiak hna lai ti tiang bak tu law pass an i tim cang. Cu tluk in fih a nungmi sualnak in a khatmi vawlei a si. E cu ahcun ka khuaruahhar ngaimi cu atu zum lotu hna nih khin kha bantuk sualnak an tuah cu kei cu ka khuaruahhar lo an tuah ding si. An nature si, an sining he ai kehmi si. Na kanmah Laimi chungin kha kha kan biaruahnak tangah comment ah hin a hlei in USA a ṭhangmi mino nih khin cun an amen kho dih kan chim i Laitlang lei a ṭhangmi mino hna nih dakaw an rak kan doh len cu. Zeiruangah vawlei phunglam ṭhalo, vawlei phunglam ṭhalo ti duhmi cu hi vawlei pi hi kan ral si loin vawlei minung hna nih cawnpiaknak ideology Pathian biatak he ai kalhmi zulh kha chim duhmi cu a si. Cucaah cun vawlei phunglam ṭhalo, vawlei cawnpiaknak hmaan lo kha zum lotu nih cun an zulh bak. Cucu kan kehlei kan orhlei ah hin kan van hmuh khawhmi cu a si. Le cun ha pawl cu aho fa dah an si? Bible cawnpiak ning tein cun khuachia fa an sinak kha kan van hmuh. Sualnak i hrinmi phunglam vawlei karlak i ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl an rak zul tiah a ti. Kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak kha kan rak zul i Pathian nih zeidah a ṭha a ṭha lo ti ruat loin kan lungthin duhnak he ai tlakmi paoh kha kan rak tuah. Cu ahcun kannih zong cu hna bantuk midang cio in Pathian thinhunnak ing ding kan rak si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Le tawi tein ka bia van pil ta ning law. So zumlotu cu zulhmi pathum an ngei. Siacun zumlotu hna an ral hi zeidah si? Zumtu, zumtu nakin an ral ngan deuh um. Pathian. James a ngan pali riannak pali ah kan hmuh. Sualnak in a khatmi vawlei ai hawikommi cu Pathian he ral ah an ser. Le cu ral le Pathian cu rem kan hau i cucu reconciliation tiah Mirang nih khan an ti. Pathian ral an si. Le Pathian ral kan si lio ah khamhnak a comi cu a fa ah a kan canter i asiahcun zumtu nih hin teh Pathian fa kan van si cang hnu in cun zumlotu kan si lio ah Pathian ral kan si, zumtu kan si hnu ah Pathian fa kan si tikah kan ral ai dang cang. Zumtu hna an ral hi zeidah si? Zumtu hna an ral cu zumlotu kan si lio i kan zulhmi pathum hi kan ral cu an si. Zumlotu nih ral pakhat an ngei, cucu Pathian. Zumtu nih ral pathum kan ngei. Satan le a party, vawlei phunglam ṭhalo, cucun pumsa duhnak, pumsa duhnak ti duhmi cu nangmah bak khan a si. Khakha tuzan lei deuh ah kan van zoh ṭhan hna lai i kan dihlak in Rom a ngan program nak 23 ahcun sual man cu zei ti kha thihnak a si. The wages, wages ti duhmi cu na hlawh, na ṭuanmi i na hmuh dingmi na hlawh cu thihnak a si. Sualnak kan tuah ruangah zeidah kan i tlak? Thihnak kan i tlak. Cucaah cun biahalnak ka uar lo ngaimi kan chimh hna lai. Biahalnak ka uar lo ngaimi cu Pathian hi a ding lo, Kawl biafang deuh a si rua, a ṭia lo, a fair lo tiah kan ti tawn. Zeiruangah ti si ahcun ziah mi zeimawzet cu harnak tam tuk an ing. Biahalnak ka theih tawnmi cu Mirang holh nih khin a van khen ngai i Why would a loving God allow an innocent person to suffer? Zei ruangah dah a dawtnak in a khatmi Pathian nih sualnak a ngei lomi minung hna kha harnak a pek hna. Tahchunhnak ah Africa ram te hna ah sualnak a ngei lomi an simi kha zeiruang dah mangṭam hna a tlun a tlunter an cungah. Hi tluk in dawtnak in a khatmi Pathian a si ko ahcun zeiruang dah harnak hi kan ton timi biahalnak hi um tawn i cu biahalnak cu ka duh lo taktak. Ka duh lonak a ruang cu sualnak a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo. Pahnihnak Pathian hi dawtnak lawng a si lo. Kei tu cu biahalnak ka ngeih deuhmi cu maw zei ruangah dah hi tluk in a sualmi sai lo hi a thianghlimmi le a dingmi Pathian nih tuni tiang a kan nunter ti tu khi ka biahalnak ngan deuh cu si. Mah tu khi ka theithiam lo. Taktak ngaingai lo ahcun second pakhat hmanh a hmu ding ka si lo. Sualnak ka tuahmi he van van tahchunh ahcun atu a thi colh dingmi ka si. Cucu kai tlakmi si. Taktak ngaingai lo ahcun Mirang holh in cun there is only one innocent person who suffered unrighteously. Sualnak a ngei lo i harnak a ingmi, ai tlak lomi harnak a ingmi cu vawlei cungah hin minung pakhat lawng si. Cucu hodah si? Jesuh Khrih lawnglawng hi sualnak a ngei lo le ai tlak lomi harnak ingmi cu si. Nan sualnak a ngei dihmi kan si. Kannih kan i tlakmi cu thihnak a si. Cucaah cun nifa tein zingka na thawh khawh hmanh ah hin nizan sualnak na tuahmi kha ruat hmanh law Pathian nih hin na ih lio ah an thah colh ding na si. Cucu ai tlakmi dantatnak a si. Sihmanhsehlaw tuni tiang hmanh na nunmi hi Pathian nih na cungah zeidah ngeih? Vel an ngeih ca hin si. Vel kan ti duhmi cu nai tlak lomi laksawng na hmuhmi kha si. Cucaah cun kan i tlak lomi laksawng kan hmuhmi cu i phorhlaw ding pakhat hmanh kan ngei lo i sual man cu thihnak le thihnak hi phun thum Bible nih a kan ṭhenpiak. Mah cu kan van kan van ṭial tuah hna lai mu. Zaangfahnak tein taksa thih, thlarau thih, zungzal thih ti'n van van ṭhen tuah hna usih law. Taksa thih, thlarau thih le zungzal in thi dingmi kan si. Le thihnak cu ṭhen timi kha kan van kan van chim cang. Taksa thih cu pum le thlarau ai ṭhen. Thlarau thih cu Pathian he kan i ṭhen. Zungzal thih cu a zungzal in hell ram ah Pathian he i ṭhen. Taksa thih cu thlarau le taksa i ṭhen. Thlarau thih cu Pathian he i ṭhen. Zungzal thih cu a zungzal in hell ram ah Pathian he i ṭhen. Le cu ai ṭhenmi cu i fonh ṭhan kan hau. Cu ai ṭhenmi cu Pathian he pehtlaihnak ngeih ṭhan kan hau i cucu zungzal nunnak ngeih kan timi cu si. Cucu thlarau i nunnak ngeih kan timi cu si i le cucu zeitindah kan ngeih khawh lai timi hi chuncaw ei dih in kan van zohṭi tuah hna lai i Le hi nih hin tam tuk kan nunnak ah Pathian a dawtnak a ngan zia a van kan fianter lai tiah ka ruah. Tuni i nan sin i van ta, fak piin van tan ta ka duh ko mi cu Pathian hi dawtnak lawng a si lo timi hi a thar in van theihter kan duh hna. A thiangmi Pathian kan biak i a dingmi sualnak a huami tahchunhnak ah Salm 68 kha van kau hmanh hna usih. Sualnak cu Pathian he ral a kan siter i van zoh hmanh u law Salm 68 relnak 21 kha van zoh hmanh u law zeitluk in dah misual Pathian he ral a simi kan caah hin ṭih a nun. Relnak pakul in khan van rel ṭi hnawh hna usila 21 tiang kha van kan van rel ṭi tuah hna lai mu. Salm 68 relnak pakul in 21 tiang kha kan van rel ṭi tuah hna lai. One, two, three, go. A za ko. Ka hin som han ulaw relnak pakul ah khamhnak a kan petu Pathian a si i thihnak chungin a kan chuahtu a si. Mirang holh in cun but tiah a tel. Sihmanhsehlaw te an ral hna cu an lu zeiti kha khuai hrimhrim hna lai. A nikhat khat cu Pathian nih vawleicung hi a dinnak a hmuhsak caan a phan te lai. Kan u le nau hna, nu le pa hna, a voikhatnak Jesuh a rat hi vawleicung misual khamh dingin a ra. A voihnihnak Jesuh a ṭum ṭhan te tik cu misual dantat dingin a rak ṭum ṭhan te lai. Cucaah cun atu hi khamhnak kan hmuh caan cu a si. Zeitik ah dah Pathian hi a Fapa ngeihchunte a kan pek ṭhan lai i vawleicung a ratter ṭhan lai hohmanh nih kan hngal lo. Na thih hnu le Khrih a rat ṭhan hnu cu a tlai tuk cang. Khi ni cu zumlotu vialte Pathian nih an lu a rial dih hna lai. Kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian a si ko na belte in sualnak a huami Pathian a si. Pathian kan biakmi hi a ṭha tuk caah sualnak pakhat te hmanh a lehkhan lomi, a cohlan kho lomi Pathian a si. Cucaah cun a kan fialmi cu tahchunhnak ah Matthai a ngan panga relnak 48 kha van rel ṭi tuah hmanh hna usih. Matthai a ngan panga relnak 48 kan van rel ṭi tuah hna lai. Nan Bible ai sengmi kha velo nan van kau ser ti ka duh ca khan ka van in kau ter pengnak khi si. Matthai a ngan panga relnak 48 khe van rel ṭi tuah hna seh. One, two, three, go. Kha Pathian a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Peter, sorry, Efesa a ngan pakhat relnak pali kha van rel rih tuah hna usih. Efesa a ngan pakhat relnak pali kan van rel rih tuah hna lai. Um tar lo, um tar lo, nan rang tuk cang kha ca. A ngan pakhat relnak pali. Okay, one, two, three, go. Amhai ah a thiangmi le zeiti soi awk um lo ding bak kan si. Cu dirhmun cu nazi pakhat chung hmanh ah khin kan phan kho ti lo. Na nun chung vialte cu chim hlah. Na nun na nun chung vialte lakah nazi pakhat na dinfel bik caan te khi khi biaceih selaw cu hmanh cu a tlingmi soi awk um lomi dirhmun na phan kho lai lo. Nazi pakhat hmanh a sau tuk minute pakhat te hmanh hi aho hmanh soi awk um lo a tlingmi kan si kho lo. Peter kuat khat a ngan pakhat kan van kau rih tuah hna lai. Peter kuat khat a ngan pakhat relnak 15 in 16 te kha kan van rel rih tuah hna lai. Peter kuat khat a ngan pakhat relnak 15 in 16 kan van i hngak ta lai mu. Peter kuat khat a ngan pakhat relnak 15 in 16. Okay, kan hmuh sia cun van rel ṭi hna usih. One, two, three, go. Ah, kha Bible pathum te nih a kan cawnpiakmi Pathian a tlin bantukin nan tlin, soi awk um lomi a si bantukin soi awk um lo, a thian bantukin thian. Cu pathum te cu a zeiti hmanh in kanmah tein kan phan kho lai lo. Cu ruangah cun zeidah kan herh? Khamh kan herh. Kan hnulei a donghnak bik van ka zuat ah hman u law kanmah zumtu kan biakmi Pathian lawng hi khamhtu Pathian a si. Cu cuti cu kei ka ngakchiat lio te hin zei ruangah dah Khrihfa zumhnak hi a hmaan khun? Khi ka nu le ka pa khi Buddhist hna siseh law Buddhist ka si ve ko lai cu. Zeite nih dah a hmaanter timi khi ka rak hlathlai i a phi ka rak chuahmi cu aw biaknak dang vialte nih hin zeidah an ngei lo? Khamhtu Pathian an ngei lo. Biaknak dang paohpaoh cu zei in dah van kai si? Tuahsernak in. Le tuahsernak van kai si ahcun aho nih dah khamh hna? Anmah, anmah le anmah nih khamh. You save yourself. Bible nih a kan cawnpiakmi cu na thiang kho lo, na tling kho lo, soi awk um lo na si kho lo caah tlintertu, thiantertu, soi awk um lo dirhmun an phaktertu khamhtu Pathian kan ngeihnak hi chuncaw dih in kan van zohṭi tuah hna lai i le cucu tampi thazaang zong kan ngah lai tiah ka ruah. Chuncaw kha atu hnu minute minute pakul caan kan ngeih rih ca khan atu cu hla fungkhat funghnih hrawng kan van sa lai i hla sak lio ah zun chuak mi hna zong van van zung u law cucun vei lo lunch lei kan kal hna lai. Lunch kha 12 in pakhat tiang si pakhat in pathum tu kha zeitindah khamh kan si kha kan van zoh ṭi tuah hna lai i zeitindah khamhnak kan co khawh lai ti zong kan van zoh ṭi tuah hna lai. Zei ruang ah dah khamh kan si ti zong kan zoh ṭi hna lai i cucu khamhnak thawngṭha cu cu lawng cu kan kan caan kan hman ding cu si. Zanlei le thaizing cu Khrihfa nun kan ṭhan khawhnak lam kha sualnak hi zeitindah kan tei khawh lai timi pawl hi kan van zoh ṭi deuh ding cu a si lai. Kan dihlak in van dir hna usih law hla fung hnih hrawng kan sa tuah hna lai mu. Worship team kha zaangfahnak ten rak kai u law. Hla nan duhmi fung hnih hrawng van thim tuah. Tuni cu thawngchia kan theih le hlasak zong cu lung a tho lo ngai. Nain sa ko hna usih. Oh, hello. Thlarau le biatak ti khan nan thiam ah. Okay. Sia cun ve lo san hala maw? Ka sining tein ti kan san hna lai ah. Sining tein nang kan Itlo le chanbau bui lo le chanbau Hello. Tualnak ngaihchih bui ngaihchih bui Na ke hram ah ka ra ka sining tein nang kan biak ka sining tein nang kan biak Tling lo le chanbau buin Sualnak ngaihchih Na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong. Jesuh ka zeizong ka zeizong ka zeizong si Nang na si. Nang Jesuh ka zeizong. Jesuh ka zeizong ka zeizong Ka zeizong nang na si. Zeizong na si. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Amen. Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang lawng. Jesuh nang lawng. Ka hna ngamnak. Ka hna ngamnak. Ka himnak Bawipa na si. Ka himnak Bawipa na si. Thlarau Thianghlim. Thlarau Thianghlim. A thianghlim. A thianghlim ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim. A thianghlim. Ka ṭhawnnak nang na si. Ka sining tein. Ka sining tein nang kan biak. Tling lo le chambau buin ka sualnak ngaichih buin Na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah Amen. Na ke hram ah ka ra. Na ke hram ah ka ra. Amen. Le pahnihnak ah Van Zion ti kan sa tuan hna lai maw? Van Zion fanu fapa rual hna. Van Zion, Van Zion fanu fapa rual hna tho si. Bawipa thangṭhat u sih. Kan thazaang. thluachuah in la usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat tlak Jesuh Khrih. Thangṭhat u, thangṭhat u. Thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik. Sang chin ah, sang chin ah, lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian hna. Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh. Micheu nih thangṭhat Kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Kan thangṭhat chin lai van Zion, ka thar kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Amen. Yes, hallelujah. Nuam bik. Thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik Bawi. Sang chin ah, sang chin ah, lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan bawi ngan bik. Kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Luatnak bawi cu thangṭhat u. Amen. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik. Thangṭhat tlak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik. Amen. Sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Sang chin ah, sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Amen. Amen. Kut beng tuah hna sih, Bawipa sunparnak ca. Sile minute 15 kan ngeih ca kan ṭhu rih ko hna lai i. Velo nomhnak pakhat te kan van tuahpi tuah hna lai. Nomhnak ti tikah group activity. Nizan ah khan ka hin camp director nih a tlawm bik minung zeizat dah mithar information kan i lak lai ti kha pahra. Asiahcun atu cu zeidah kan tuah lai ti siahcun na chawnh bal lomi na chawnh bal lomi pakhat kan i kawl hna lai i minute 3 hrawng caan kan lak lai. Nu le pa zong kha van i tel ve u law. Tuten tuzing nizan i thazaang na ngah mi pathum nan i chim hna lai. Okay, kha van dir hna usila van i kawl tuah ai chawn bal lomi. Ai ai ve lo nu le nu ngah lo nu le pa kha van i cawh pa kha van dir di u law van i kawl cio van dir di hna usih. Na chawnh bal lomi minung kha vai kawl u kha dir di hna usih kan dihlak in kan dir hna lai vai kawl hna usih kan van i chok hna usih. A hnulei hna khan na chawnh bal lomi a um lo si le na chawnh tuk lomi lamhla deuh a ummi kha van i kawl u minung pakhat kha van ṭhu ṭi u law nizan le tuni thazaang na ngah tukmi pahnih thum hrawng van i van i van i hrawm u van i share u. Makha matikhan minung pathum kan i kawl hna lai maw? Nizan le tuni nan cawnmi chung i thazaang na ngah tukmi pathum kan van i share hna lai. Minute 10 cun caan hmang hna usih. Nan i share dih hnu khan midang van kawl rih u. Kha van i kawl hna usih. A hleimi hna nan um si ahcun pathum zong van i ṭuai ko. Hello. Kha khatalei zong kha nan hlei ko kha a ṭhu ko mi kha. Hika lei hi zinchin le siaksia zong an hlei. Khitalei tlangval pa pawl zong kha nan hlei kha. Kha sharing a si le pakhat le pakhat. Zinchin le siakchak khi khi lei khi a ṭhumi kha va leng thau kha. Khi pin lei a pin lei ama te a ṭhumi khi. Ma te ama ama lawng te ṭhumi khi va leng thau. Eh. Hoi thar a tin lomi kan um sia cu kan ma le kan ma te zong khan kan hoi pa kan hoi nu kan hoi pa he kan biaro ti dang hei usi law.